Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Saaremaa kirikud ja loodusobjektid. Saate külaline on endine keskkonnaminister Mooti Lansen ja mina olen Heiki Aljasorg. Täna me käime mööda Saaremaad. Head vaatamist! Oleme jõudnud Kaarma maalinnuse juurde. Oleme Kaarma maalinnas ja muinas Eesti üks jällegi Saaremaad suuremaid maalinnu. Ei hakka mina nüüd võrdlema, kumpa suurema vallisisese pindala, kas Valjala või Kaarma. Mõned ütlevad, et Kaarma. Aga kui Valjalast oli Läti Henrikul palju juttu, siis öeldud Kaarmat ei mainida sõnagi, kuigi see linnus ilmselt sellel olemas. Ja vähemalt, mida võib öelda, et Kaarma linnus ka pärast öelda, see, mida me tunneme maa vallutusena järgselt, jäi ikka kasutusse. No me teame, et ka Varbola näides Harjumaal. Ja ajaloo anneerides ilmub ta 1260-61, kui on üks saarlast ülestõus. Ja siis saarlaste väed on just siin Kaarmasse koondunud ja siin sõlmistatakse siis uued alistumislepingud, need, mille järgi siis, mis on ühed nendest vanadest lepingudest 13. sajand, siis riialaste, ordu ja piiskopidega, kus siis Uluots arendas oma teooria nii-öelda Eesti muinas riiklusest, Eesti muinas õigusest, kuna teine pool, noh, see, et on seal siis tunnustanud lepingu partneritena ja lepiti kokku, mis on siis saarlaste kohutused piiskopi ordu suhtes ja omakorda vastupidi siis. Nii et Eesti ajalukku, Eesti õigusajalukku läinud on see maalin kindlasti. Praegu ta, nagu me näeme, kogukonna ja plats, Kaarma kirik on ju mõne 100 meetri kaugusel siis samas kõrval ja kindlasti inimestele meelde Kaarma sõnaga Kaarma dolomiit. Kuna just siin Kaarmas olid dolomiidi karjäärid ja murrud, ja noh, me teame, et oli eriti levinud praegu on pigem tuntud Märjamaa juurest Orgita dolomiit, aga näiteks Välisministeeriumi kunagi see Eesti kommunistliku partei keskkomitee oli kaetud algselt just Kaarma dolomiit plaatidega. Aga kuna need kinnituste detailid roostatasid läbi, siis asendada nad nüüd asendati nüüd Orgit omaga. Kohe on näha, eelmine oli kergelt kollakama tooniga, praegu on hallikam see sama hoone Tallinnas. Aga dolomiiti võib siin näha igal pool, Kuressaare linnus on ju dolomiidist tehtud, aga siin ka kõrval, kuna värskelt on see dolokivi hästi töödeldav. Ta läheb õhukaes kõvemaks ja ka Orgital igasugu huvitavad detaile võib temast valmis lõigata, vormida, voolida, et tõepoolest väga, väga hea materjaal nii pisidetailides kui ka suuremateks töödeks. Ja juba 70. aastal pandi ka Tallinnas kõnnid ära kive päris palju Kaarma dolomiidist just. Teise maailmas ajal oli Saaremaal palju lahinguid, üks verisemaid oli Tehumardi lahing. Räägime nüüd sellest. Oleme nüüd siin Tehumardis, piirkonnas, kus vanasti Saaremaa lõppes ja Sõrve algas. No väga pikka aega oli Sõrve omaette saar. Ja siin on Salme küla ja ka Salme jõgi. Tuletame meelde, Salmi on ju mitmes soome-ugri keeles ka mõnes Eesti kohe on nimes väin tegelikult. Ja siin saame teame, et Salme ees on ka vesi voolanud omal kahte pidi, olenevad kui meretasemest, kas siis siin Liivi lahes või siis Läänemere rava osas. Võis ta liikud idast läände läänest itte vesi. Aga noh, Sõrve võib olla ammu enam saar, või juba pool saar. Aga millega ja Salmest on mäletavad, on Eesti viking aega pikendanud oluliselt. Siin pikalt loeti vikingi alguseks vikingite retke Inglismaale, kuna ühe klooster rüüstasid, aga siin leiti lausa dateeringu järgi, mis nad pakuvad poolsajandit varasemad laevamatused. Ja lausa Salme küla keskelt, kus olid ju kõnniteed peal, tulid kaabli kaevandumiste kaks laeva välja. Aga ka hiljem on läinud sõjaajalukku just Tehumardi. 8. oktoobril 1944 toimus siin üks öine lahing, kummaline käsivõitlus, mitte enam iseloomulik teisele maailmasõjale, aga tema tekkemehanism näitab alati ka puuduliku luuret. Punaarme teadis, et Saksad on Nasva jõe liinil kaitsel, otsused liikuda põhja poolt ja jõuda Sõrve ennem, võtta Sõrve ära ja Saksa üksused piiramisrõngasse jätta. Aga nagu ikka, esimesena jõudis siia Eesti laskukorpuse tugevdatud tulejõuga tankitõrjedivisioonist tehtud eelsalk. Selle järel jõudis siia teist maanteed pidi põhja poolt üks teine punaarme üksus, noh, siis mitte Eesti korpusest, vaid tavalisest punaarmest Vene üksus. Ja ka nemad ei teandud seda, et Nasva liinil olnud kaitsel olnud Saksa väed, kaks pataljoni, on saanud käsu taanduda, kuna nad nägid, et neid selle rünnata taanduda ja võtta Sõrves positsioonid sisse. Ja nemad teadsid, et punaarme on ees. Tõsi, nad ei teandud jälle täpselt, kui palju ja mitu gruppi. Ja saksed jagasid nema üks kaheks, üks pataljon pidi mööda maanteed minema üllatusrünnakuga tagant töösel ründama ja püüdma läbi murda. Ja teine pidi samaaegselt, kui lahing käib maante peal, minema mööda mere äärt.
Ja see, mis mööda mere äärt läks lahingus ei osalend, läks jõudis Salme külla Sõrve algusse, võttis kaitsepositsioonid sisse. Teine ründas ja esimesena üllatusrünnak õnnestus, ta lõi enam vähem ootamatu löögiga ilmudes puruks sees olnud selle punaarmee üksuse pataljoni. Aga tema jälle nad ei rehkenda, ees on veel see Eesti laskukorpuses tehtud tugeva tulejõuga Müller üksuse. Neid ei õnnestunud enam üllatada, kuna lahingu ära oli selja taga juba nende jaoks. See oli nende jaoks jälle raskem lahing, kuna nemad saatsid ise omakorda üllatuse ohvriks. Osa õnnestus ka nendel läbi murda ja selles mõttes Saksast üldplaan õnnestus. See ühe pataljoni ohverdamine tagas, et teine läks läbi, võttis Sõrved positsioonid sisse ja me teame, et Sõrves lahingud toimusid ju, see oli 8. oktoober, see lahing novembri lõpuni. Seega üle pooltäise kuu veel, mis oligi Saksast eesmärk, kui siin siduda punaarme jõude. Punaarme eesmärk oli, et ruttu Sõrve jõuda ja Kuressaare poolt lõvad Saksa üksused koti võtta, aga nad ei teadnud, millal nad kust tulevad. Et selline episood siis teisest maailmasõjast, ohvrite arv suur mõlemalt poolt, võib ikka rääkida kokku üle 500 mehe. Ühe väga kitsa tee lõigu peal ühel öösel. Ja kõik me teame, et oktoobri ööd on väga pimedat. Ja mis on meil sellest õppida? Oleme tänulikud taevaise armule, kes on meile nii palju tarkust andnud, et oleme siin maal suutnud rahu hoida ja kõikidele sõjaohvritele soovida siis kustumatud valgust ja igavest rahu. Oleme jõudnud Sõrve poolsaare tippu ja räägime nüüd Sõrve tuletornist. Oleme oma teekonnal ja rännakul jõudnud täna õhtutunnil siis väga tuulisele Sõrve säärele. Sääre küll, nagu inimesel on säär, on ka mere randadel sääred, kus rand teeb järsu muudatuse, siis sinna pikki randa minev vesi kuhjab kiviklibu ja tekivad pikad, lausa kilometrid pikad sääred. No, Sõrve säär on üks tuntumaid, läheb pikalt kurakurku. Teame veel Tirbisäärt Kassaris, ka Tallinna lähedal Neemekülas, Ehasalu poolsaar lõpeb iluse säärega. Sealt on väga tore vaade, kus näeb Maardu õigasu kirikut, Jõelähtme kirikut, Randvere kirikut ja Prangli kirikut. Selle teeme tipust. Aga siit näeme jällegi kurakurku. See tuletorn on juba pikka aega meremeestel olnud juhiks just Irve väina kurakurgu läbimisel. Ja siin see, just selle sääre juures olete madalikest ka hoidumiseks. Nii et väga tähelepanu selles mõttes. Kui me rääksime, et saaremast ja Sõrvemast, siis tuletab meelde, et enam 100 aastat tagasi oli Petserimaa järgi kõige tihedama asustusega maakond just Saaremaa. Saaremaal oli tollal üle 2 korra rohkem inimesi, kui praegu elab siin. See oli ka põhjus, et siin tööd ei jätkud, miks saarseksi mõjal tööl ja väga palju ka meredel. On öeldud, et Sõrve postkontor oli, mis rahakaarte kõige rohkem läbi lasi tollal Eestil, kuna nii mandril töötavad, küll ehitajatena, kraavihallidena, kelge maailma meredel sõitvad mehed saatsid koju perekondadele raha. No Sõrve jäi inimtühjaks muidugi sellega, et sakslased viisid teise maailmasõja siit inimesed sõjajalust ära. Kui Narva inimesed lahingut eest viidi mujal Eestisse, siis sõrulased viidi Saksamaale. Kui siin lahingud hakati pidama pärast seda, kes ei saanud talagasi tulla, kes tuli, keda ei laskud piirivalle elama või kelle kodud oli tävind. No tihe tasust näidab ka, et Sõrvel oli 2 kihelkonda, Anseküla Põhjasõrves ja Jäma ja Lõunas. Anseküla Maarja kirik on hävinud, seal on nüüd tuletorn, aga nii kui kirik ühib teed, ka tuletorn, et mõned võib olla samad ülesanded. Jäma ja kirik, kolmainu kirik on säilinud. See oli Lõuna ja Lääne sõrus, kus suuremaid lahinguid ei olnud. Aga soovitan kõigil tulla ka siia nüüd Eestima ühte otsa. Õht on jõudnud ja päike on varsti loojumas. Ja kui päike on loojunud, siis on huvitav avastada, et ka kielkonna kiriku võlvidel on päike, aga see päike ei lähe kunagi looja. Ja nüüd õhtu jõudmise ajaks on meie teekond toonud meid Saarema lääneserva kihelkonnale ja oleme kihelkonna Mihkli kirikus. No me teame, et Mihkli kirikud on ju Eestis veel mitmeski kohas, mis on siis peainglile ja teistele inglitele pühendatud. On Keilas ja Rootsi Mihkli kirik Tallinnas ja Mihkli terve klooster on kunagi olnud, kus praegu on Gustav Adolfi gümnaasium. Ja alati, kui me mõtleme veel pühale, inglite pühale, siis me nüüd alati peal nimestame, et kommunistide võimuaeg ei nimetatud Venemaal Arhangelskit ümber. Kui kõik võimalike muid linnasi nimetati ümber, siis Arhangelsk kui peaingli linn jäi alles koos oma püha Mihaili katedraaliga. Aga nagu Saaremaa kirikud on kõik vanad, ka selle kiriku ehitamise algus ulatub ikka 13. sajandisse. Aga aeg on kõiki ümber ehitada teinud
Me oleme mere ääres, kus me peame silmas pidama, et kirikutorn on ka meremärk. See ka juhib teed inimese nii maisele teekonnale, hingelisele teekonnale, aga igal juhul märk on igal juhul ja peab tagama siis inimese koju jõudmise. Mida siin tähele panna, et siin on säilinud esimesi, noh, Eesti kohta kõige esimene säilinud reformatsiooni järgne altari maal või kenata, altari, noh, mitte altari maal, altari seinas. See on tollane ka Taania kaastas 1591 ja noh, tead on, et tollal oli ka, just Taanis oli ka natuke kalvinistlik mõjus, et Taanis on palju tekstiga altarid, ka siin on altari tiivad tekstiga, kus on siis ladina saksa keeles armulaua seadmise sõnad ja kujutab siis püha õhtu söömaaega ja võidutsevad Kristust üleval. Veel on tähelepanuväärne siin 17. sajandist täpselt dateeritud aastaarv peal 1604 kantsel ja mis kõige tähelepanuväärsem on see, et meie siin kirikus on säilinud Eesti kõige vanem säilinud ja töökorras orel. Meistriks oli Stein ja 1805. aastast, seega juba 215 aastat. Ja paar aastat tagasi, siis 2018, oli ka oreli remont, nii et ta on ka praegu igati töökorras. Ja mis on kihelkonnas veel omapärane, on see, et kihelkonna kirikul on oma tornile lisaks veel eraldi seisev kellatorn, mis on kõrval siin väikse künka peal, mis valmis 1638. Minu mäluärg oli veel üks jutt, et need kaks torni pidid veel moodustama ühe merefarvaatri sissesõidu tee, kunad kohakuti on, aga seda peab nüüd kohalike meeste käest küsima. Ja küll ma mäletan, et mõni aasta tagasi oli seal hea komme, et keskpäeval selles eraldiseisvas kellatornis oli ka kellamäng. On hommik ja nüüd räägime odaletsi allikatest. Me oleme nüüd odaletsi allikate juures täna hommikul ja need on nüüd Lääne-Saarema kenad allikad. Need on seotud siinse talade karstiga. Tulete meelde, et Saarema aluspõhjaks on ju siluri ajakonna baas. Ja no ikka paegivis on lõhesid, aga paegivis on ka vees lahustuv. Ja see vesi, seda allikatesse tuleb, põhjavete tuleb, on pärit siis idapool olevatest soodest ja mõne arvamuse järgi ka võib-olla Karujärvega seotud. Ja sinna tulevad siis maa pinnale, maa karsti lõhede kaudu ja maa panevad aluse siis Pidula Veski ojale, mis algab siit endest allikatest. Nüüd odaletsi nimi. Pärimus on seotud ikkagi suure tõllu, tema odaga ja siis muidugi mõista vanapaganaga, kellega oli siis üks järjekordne asiajada ja tüliküsimus ja siis suure tõllu odalöögist olla need allikad tekkinud. Ühte suurematest allikadest nimetakse ikka silmaallikaks, kuna sellel olevad silmadele raviv toime. Aga saab põhjavesi on ikka, kui põhjavesi pole reostunud oma toitekohas ja tema toitekoha piirkonnad, aga siin need sood ei ole seda teine reostunud, on alati puhas vesi, aga tuletan meelde, kes on sirvinud 20. aastatel Eesti valitsus tegi väga head ülevaated maakondade kaupa tervishoidlikest oludest. Tollal veel üle kolmandiku mandri Eesti Saarema andmed mulle tule ette. Taludest kasutas põhjavett, see tähendab oja ja järvevett. Allikad olid tõepoolest puhtad ja kaevusi väga palju ei olnudki. Aga tuletan siis veel meelde, et isegi 20. kuigi Saksa okkupatsiooni võim oli kehtestanud ja pikalt oli propageeritud, ei olnud paljudel taludel isegi seda tavalist käimlat, kuiv käimlat. Siis on hästi ilmselge, et allika vesi oma väga puhta toimega oligi raviva toimega, kuna tõenäosus saada vett, mis ei ole nüüd bakterioloogiliselt või see võib-olla saastunud, oli liiga suur mõjal. Et see ka allika vesi, ma usun, et oligi kindlasti raviva toimega, lisaks sisaldab ta nii kui nii veel ka mineraalained, mis on inimesele kasulikud. Nii et selline lugu need allikatega, nagu ikka see allikad nagu pühaks peetud, noh, kirjandus väga palju andmeid allikatesse, ohverdamisest enamasti hõbe valge näol, hõbedad kraapides. Aga eks kombed ajas ka muutuvad ja noh, siin me näeme ka, siis tänapäeval tuuakse riideribasiga siin ja näeme, et näo maski. Noh, mina küll ise, kui sellise kombed arrastada, siis ma kasutas materjale, mis siis on kas püsivad või siis looduses lagunevad või siis metallid, mis oleks looduslikud. Sünteetilisi materjale siin me näeme ka näiteks kummikindjad, need ju ei lakune keskkonnas aastakümneid ära.
aga eks uued ajad ja uued kombed. Ja aga allikad on sellegi pärast tähtsad ja nüüd võttes nüüd mõneti ka eilse päeva kokku ka sõrulased. Rääkis meid oma saar ilmuvad aja kirjutatud ajaloo areenile päris vara. Ta 234 on nendest esimesed teated ja eile kui olime kihelkonnas, hakkas ilmas pidada, et samas kihelkonnas on Eesti nii-öelda institutsionaliseeritud looduskaitse algus. Mis ei tähenda seda, et me teame, on Taani kuninga käsud ja keelud mitte raiuda metsa Naissaarel ja Aegnal, kus on muidugi oli metsaga väga tähtis roll meremärgina. Kui üleda Soome lahte, siis paistab ju Naissaar kaugemale silma, kui ta on mets peal. Aga ka kindlasti taheti hoida metsavarusid. Neid käske keelde ka rahvapärimuslik on ja päris mitmeid. Aga aastal 1909 rendivad kihelkonna kiriku mõisalt Vaika saared Riia loodusuurijate selts. Me teame, et Vilsandi majakava Tartu Toom oli juba seal ennem rentid ja hakkanud linnupehitsaasi kaitsma. Aga nüüd siis Riia loodusuurijate selts paneme aluse nii-öelda institutsionaliseeritud looduskaitse, mida Keskkonnaministeerium andis välja ka 11 aastat tagasi raamatu Eesti looduskaitse sajand. Et ka sellised sündmused on siin Lääne-Saaremaal alguse saanud. Oleme jõudnud Karujärve äärde. Oleme praegu Karujärve kaldal. Siin see järv paistab. Saaremaa üks tuntumaid järvi. No, võibolla raske öelda, äkki Kaali järv on tuntum oma müstilise ringikujulise kuju ja kõrge valli ümber. Ja no, hiljem kui selle, kui ära tõestati Rinvaldi poolt, et ta meteoriitse tekkega, siis ka meteoriitse tekke poolest. Aga siin me oleme järveres, mis on merepinnast üle 32 meetri kõrgel. Siit me näeme, et me oleme selle Lääne-Saare, ütleme Saarema keskkõrgustiku nõlval. Järve sügavus on 6 meetrit, järve ka päris suur ka Eesti mastaabis, et veepeeglit on 346 hektarit koos saartega, aga saari on 5, on ta 350 hektarit. No üks saar paistab otse meil ees. Teile küll nii soppilise rannajoonega nagu Pühajärve Otepää kõrgustikul. Midagi sarnastel on mitmed saared ja rannajoone soppilisus. Ja mõlemad on tee poolt hästi kättesaadavad ja rannaga. Tuletame, et Ida-Saaremaal on Koigijärv, aga see on keset rabasid suure õtsik kaldaga. Ja väga vähesed on sellega järjest käinud, sõites mitu kilomeetrit. Kas uut või vana maant, et pidi Kuressaare teelselt sellest järvesest soost mööda. Eel, noh, Saaremaal on veel ka mitmeid järvi, aga jah, kõige tuntum on just see Karujärv. Ja eks ta nimigi. Karu, me teame, on Põhjamaades ikka selline jõudu ja mõnikord ka teatud lühinägelikust või seda, öelda see nagu mitme mehe jõuda karu aru, nagu öeldakse, aga igasjal karu on põhjarahvast tulgas üks ikka märgiline loom. Saaremaal, nüüd ma ei tea, pole palju kaua aega karu siland, aga järvel ka see nimi on. Nüüd räägime Mustjala kirikust. Oleme Mustjalga jõudnud. No, mille järgi Mustjala kihelkond hästi tuntakse on ju tema rahvariided loomulikult. Ja mis on laulupidudelt, tatsupidudelt palju teile silma ette jäänud ja ka tikutopsidelt ja postmarkidelt, kui olid need rahvariiete kujutisi, jälgi just postmarkid. Aga oleme nüüd, kui seni oleme olnud vanade kirikute juures, see Mustjala kirik on meie mõttes päris noor kirik. Tema vanust on siis 157 aastat. 1863 ta valmis arhitektiks Peterburi arhitekt ja ta on Püha Anna kirik, seega Maarja emale pühendatud. Ja veel võib välja tuua, et sama projekti on kasutatud 10 aastat hiljem, 1873 valminud Nissi Maarja kirikus Harjumaal, kus küll torn on kõrgem. Nagu öeldi vanasti, et hoiab nina kõrgel nagu Nissi kiriku torn. Siin on torn veidi madalama, aga muidu on sama projekti järgi tehtud. Ja kirikus on ka meister Terkmanni tehtud orel. Ja stiililt on ta siis uus historitsistlik, nagu 90. sajandil läks moodi, siis jäljendada mitmeid ajaloolisi stiile. Noh, öeldakse uus kooti, uus romaani, aga siin on siis rohkem kooti stiili jäljendatud. Ja oleme jõudnud Panga-Panga juurde. Nii, oleme nüüd Panga-Pangal. No, nii misildab, et see peab olema vägev pank. Nii ta on. See Panga-astang on siin 2,5 kilometrit pikk, üle 21,3 meetrit kõrgema koha peal. Muidu on ta mitmes kohas kaheastanguline, aga just siin on ta 9 astanguks kokku koondunud. Ja kui vaadata nüüd merres, me näeme, et ka mere põhjas võib seedada ühte astangut, kuna on näha heledam ja madalam piirkond ja seda pärsult sügavamaks. No, ilmakaartest, mida öelda, sinna jääb põhi
sinna lõuna, lääs ja ida. Nüüd tegemist on Siluri pangaga. Me teeme, et Eestis on kaks pangavööndit. Põhja-Eestis on Ordoviitsiumi lubjakivides ja Kambriumi liivakivides pank, mis algab Laadoga järve lõunakaldalt, läheb üle Põhja-Eesti ranniku ja mille jätku on siis Rootsis Öölandi saarel. Aga siin me oleme Siluri pangal, no selge kõige kuulnud selge pangida Saaremal ja Muhus, jätkub üksikute salumägede nagu Salevere, Salumägi, Lihula, Jastangute ja Kirbla Lääne-Eestis. Ja teise pool Läänemerd on siis Ojamaal, Kotlandi saarel jällegi sama pank. No, me teame, et Siluri aegkond järgnes Ordoviitsiumil on seega noorem, aga no, ikka vana aegkonnast. No, kõik tähelepanu väärselt loodusobjektid on alati leidnud tähelepanu ja jälgimist, nii siis ka see pangapank. Sellega seadub mitmed pärimused. Mitme pärimuse järgi on siin käidud pidustustel, viidatud ka ohvritele, siis Mareta päeval. Ehk Püha Margarita päeval, kui me olime neil õhtul Mihkli kirikus, ka Püha Mikael on nii-öelda lohetõrjuja, see kurjustõrjuja, siis ka Margarita on üks nendest lohevõitjatest. Päeva paralleelnimi on Karuse päev. Ja siin arvneb kui kaks erinevat tõlgendust. Paljud arvavad, et see on karu austamise päev. Ja noh, praegu ka siin samas 13. juulil maausulistel on kombeks koguneda pangapangale ja siin tähist asju. Aga samas aga viiteid, et Karuse võib olla seotud hoopis Karuseks, on nimetatud ka söötismaad. Kui maa jäeti kesa alla, siis selleks, et minna sügis künnile pärast kesa, tuli teda juulikuus harida, et vältida kahjureid. Ja just ka juulikuus heina aja ja rukkilõikuse vahel on seda tehtud. Kui võtta vana kalender 12 päeva 19 sajand lisada 13, oleks ta praeguses mõttes ju 13. juuli 12 päeva otsa 19 sajand, oleks ta tegelikult 25. juuli, mis on praegu hoopis meil ju Jaakobi päev vana kalenderi järgi, aga see oleks just rukki lõikuse heina teo vahel. Mida me saa ära unustada ju seda, et kalendri nihe oli, mis lükkas ka näiteks jõulud 19-12 päeva edasi võrreldes praegusega. Seega pööripäev sattus ütleme, et olla loobis luutsina päevale. Aga kogunetakse siia siis ja teine huvitav tähelepanu, kui Eestis on ka üks kirik pühendatud Pühale Margaritale. Ja see on kirik, kes iga Saaremaale tuli ja mööda sõidab. See on Karuse kirik. Paneme jälle teha. Mareta ja Karuse langevad nimeliselt kokku. Nii Marete Karuse päev, kui ka Marete Karuse kehelkond ja kirik. Kui veel tähelepanu, siis praegune piiskop eladel, aga see sama Karuse kirik on ka Ordu kihelkond, siis Hanila, mis oli piiskopi ja Lihula edasi piiskopikirikute vahel. Ja sinna on maetud ka üks kõige kõrgemaid ordumehi, kes Eestis on maetud. Siin on maetud üks ordumeister, kes 13 sajand suure väina jääl leedukatega võideldes hukkus. Aga on igati nii looduslikult tähelepanu väärses kohas. Siluri on ka väga rikas meil kivististe poolest, mõjusa vaatepildiga kohas ja ka mitmete tähtpäevade ja legendidega seotud kohas. Ja kas Karuse on siis karu austamise või hoopis seotud Karuse maaga, ehk söötis oleva maaga, no selle üle võib veel arutleda. Ja ma arvan, et me jäämeks arutlema, kuna keegi meist ei suuda täpselt taastada tollaksed mõtte maailma. Ja nüüd, kui me oleme siin nii suure kohapäeks, on nii avarad vaated mitmele suunas, siis on oletatud mitmete põhjenduste järgi, näiteks ka Karl Kell on selle tähelepanu juhtinud, et Eestis, me teame, et Lätis on üks päevamägi. Et muistsete rahvastel olid ju nii-öelda observatooriumid või taevaatuskohad, aga eelkõige vaadati seal päikese käiku ja mõned on oletanud, et just siin saarlastel võis see siin pangal olla, mis teile oluline märgite ära päikese tõusu ja loojumise suunad. Ja niimoodi oli väga täpne leida pööripäevasid, no seda kohta, kus päikene, kui ta näiteks talvisest pööripäevast kuni suvisesse pööripäevani iga päev loo tõuseb natukene rohkem kirde suunast või natukene rohkem loodes läheb kirde poole, seda hetkes see paigalis pöörab tagasi, samamoodi tema loojumise punkt. Ja niimoodi saadi kätte ju pööripäevad ja niimoodi saab kätte ka võrdpääsuspäeva suuna. Ja need oli need, mida siis varjude järgi oli väga täpne fikseerida, nii kui päike horisondi kohale tõuseb, heidab ta varju ja see on ta päikese suund. Ja niimoodi tähistada ära need suunad. Ja on oletatud, et ka siin võis selline vaatusplats olla. No seda tuletab meile ka ehk see uus päikese kell meelde.
No, nüüd oleme jõudnud Leisi õigeusu kiriku juurde. Nii, Leisi Olga kirik, siis apostliku õigeusu kirik, on oma nime saanud Kiievi vürstinna Olga, kes nimetatakse ka aposti sarnaseks järgi. No, vanemas kirjapildis on ka antud skandinaavia pärane nimi Helga. Tema oli Kiievi vürstinna. Ja tema läks varakult juba üle risti usku. Sealt ka nimetus, et levitas ka risti usku Kiievi Venemaal, see aposti sarnane. Ja tema järglane ongi suurvürst Vladimir, kes siis Kiievi Venemaa ristimise korraldab. Aga õigusku usu vahetus oli siin Leisi kandis 1848. aastal. Samal ajal tehti siis Karja Püünse õigusu kogudus. 1850 juba Leisi kogudus ja allul käidi koos siin ühe mõisa abihoones, mis oli siis pikki aastaid. No see siis pea üle 20 aasta nende koguduse kooskäimise kohaks ja kirikuks. Ja 1873 valmib siis siia praegune Olga kirik. Arhitektiks on Henri Schell Riiast. Ja ta on esimene seda tüüpi, see saab tüüpprojektiks kirikutes Saaremaal ristikujulise põhiplaaniga ja siis viie kupliga. Ja tulete meelde, kuppel ise tuletab ju meile meelde, eriti kui sibulkuppeline veel, siis ka püha vaimu leeki. Ja viis kuplit on siis osutus viiele Kristuse haavale. Oleme jõudnud Karja kiriku juurde. Oleme oma teekonnal jõudnud linnaka külla. Keset Saaremaad ja siin on Karja kihelkonna keskus ja Karja kirik, mis on pühendatud siis Pühale Katariinale. Tulete meelde, et oma reisi me alustasime Muhu kirikust, mis on ka Katariina kirik. Aga veel on ta ka pühendatud Nigulale, kui Katariina on Aleksandriast, Kadri siis Nigul ehk Nikolaus on Müürast piiskop. Tema on siis nii handide tooja kui meremeeste kaitse ja Püha Katariina on eelkõige tarkuse ja filosofide kaitsja. Aga lühidalt öelda siis Katariina, Karja Katariina kirik. See kirik on pärit ka 13. sajandi teisest poolest lõpust ehitatud. Ja kihelkonnal, kas ei olnud raha või ei olnud soovi, ta põhjalikult ümber ehitada. Ta on väga palju oma keskajaksest kujust ja keskajaksest maalingutest ja raidkunstist säilitanud. Mida me siin leha võime siis või... Kooriruumi võlvil on mitmeid sümboleid, mille tähendust me võime alt oletada ja otsida. Seal on sõel, seal on pentagramm, ehk siis Saalomoni täht. Oma jalga vahelt läbivaatav mees, kad on ka raidku ka ühe võlvikaare all kujutatud. Tegemist on ühelöövilise kirikuga. Seal on kolmiki jalg, mille üks põlv on katki murtud. Ja küll on oletatud, et on maagilised tõrjemärgid. On oletatud, et äkki viitavad ka kaalimeteoriidi katastroofil, kui päike nende maale kukkus kolmikel, kui päike sümbar ja murtud põlvega. Ja kõik see on meie oletused ja tarkused. Küll me teame, et siin on evangeeliumi ja rõõmusõnumid kuulutatud, armulaua sakramenti jagatud ja lapsi ristitud läbi sajandite. Veel on siin nüüd... Lõunapoolse portaari kohal ilus kujutis, mis kujutab Kolgatat ja ka kahe röövlisaatust. Üks, kes valib siis kahetsuse tee ja palub armu, teine, kes siis ka pilkab Jeesust. Ja ka kohe piltlikult on näidatud nende suust väljumine hing. Ühe võtavad inglid vastu, teine siis ka tiivuline saatan. See saab mitmed kujud ja raidkivid, mis on õpetlikud, kus saatan soistab naisele kõrva. Naine on traditsioonilises jõuka. Saaremaa talupere naise riietuses, aga abielu naise riietuses ka tanu peas ja sõistab ühele mehel neid kõrva, kas on tema abikaasa või hoopis võõrasmees, me ei oska öelda. Kõrval on kohe kujutatud siis ka roosi sümbolit, mis näitab, et roos kui vaikuse ja roosi all peetud kõned, me teame, ei kuule edasi rääkimise sümbol ja kohe kõrval on ka õpetlikud mees, kes katab käega oma suud. Nii et väga palju õpetliku raidkivikunsti ja muid, mida mõnda tähendust võime oletada. Mõnda tuletada, aga nagu öeldud, oma silm on kuningas. Tulge kohale ja vaadake ise. Oleme jõudnud Kaali meteoriidi kraatri juurde. Oleme nüüd siis Kaalijärve kraatri vallil. Ja miks on Kaalijärve oluline? Kõigepealt väga pikka aega varauusajal ja lõnasi ei usutud seda, et üldse taevast meie kive maa peale kukub, kuna noh, maailmas on täiegi täiuslik, orbiidid on korralikud ja ristuma vahel, kuni eks Pariisi teaduste akadeemia, üks akadeemik pidi ise kinnitama, et ikka kukub taevast meteoriite küll alla. Küll väike, aga me oleme just siin öelda
asustatud maailmas, kus esimakordselt tõestati, et see on nii-öelda meteoriidi päritoluga. Kui me pikk aega pakkus ikka loodusteadust huvi, kuidas selline kummaline struktuur on tekinud, kus on selgelt näha, et paekivi selle siluri dolomiidi kihid on purustatud, üles kergitatud, risti-rästi läbi. No isegi pakkud äkki mingi vulkanism, kuigi miski muu seda ei kinnita, pole ühtse vulkaanilisi kivimeid. Ja 30. aastatel lõpuks siis insener Reinvaldil õnnesus tõestada, kes leidis ühest väiksemast kõrvalkraatrist, peakraatri kõrval on terve rida väikseid kraatrid, 8-9, leida siis meteoriitse raua peeni tükke. Ja teemastel juba siis teada, et meteoriitse rauaga raudmeteoriit oli leitud ja mis leidas nii suurt purustust. No mida oletada? Te langes kosmilise kiirusega, seega 10 kilometrit sekundis. Ida poolt on tulnud 20-80 tonni oletakseme suuruseks õhusta purunes, seega ta tuli suure tule utiga põletades, süüdates sinna all olevad metsad, kui oli ka asulad. Ja plahvatus, mis toib sinna maa pinda, siis siin see taluspõhja kivimeid mitukümmend meetrit sügavusse mõjutas, tekitas siis selle suure kraatri mitukümmend meetrit kergitades, et paekivi kihte valliks. Kui te mõtled, pärast plahvatust oli vall kindlasti hulga kõrgem, hulga teravam ja kitsama nõlvaga. Ta on ajas murenenud ja erosioon on madalaks teinud. Iljemuse kujutab park ja jalgsikäigu teed. Ja kraater on jäänud siia. Küsimus on, millal ta kukkus täpselt? No mõned dateeringud, mis on siin rabades tehtud, mitmesuguste turbasse jäänud, kas põlemiskihtide või siis ka mitmesuguste tolmukihtidega. Pakutakse, ütleme, et 3000 aastat tagasi, kuni ütleme, et 7-8000 aastat tagasi. No igal juhul kasvalinnus asula põlekut on see ollega seostatud mitmed teisigi tulekahjusid. No tõenäoliselt igal juhul inimesed juba siin saarel olla, aga jällegi, kas tegeb seda kivi või pronksi ajaga, need dateeringud üle võib ju arutleda. Teda on seostatud küll mitmete legendide, küll Kreeka Faateoni päikese jumala kukkumisega, mitmete Soome, Ugri ja Läti rahvalauludega. Me teame, et väga palju arutles sellel teemadel oma hõbevalges ja hõbevalgamise on Lennart Meri. Praegu tänapäeval tuntumad on Karl Kello, kes nendega tegeleb. Me teame, pärimusjärg on teada, et siin on olnud kindlustatud asula. Ei see teada kindlalt, kuna arheoloogilised materjalid näitavad. Pärimused viitavad, et siin on toodud ohvriande tõsi, eriti suuri leidesid. Järve põhjast, kui on ka madalad veeperioodid uuritud, ei ole leitud, aga ta on väga märgilise tähtsusega maastikuobjekt. Temaga on palju pärimus seotud ka Kaali mõis, asus siin kõrval praegu Kaali põhikool. Et jällegi, ma arvan, et ega Euroopas mõjal nii suurt meteoriidikraatrit ei leia. Kuigi Eestis tulete meelde, on ju kraaterid veel. Juba 100 miljonid aastat tagasi on Nõukrundi kraater, mis on täitud setetega ja Kärdlas, siis me teame veel Sõõrikmäge ja Põrghoomäge Kagu-Eestis. Ja kõige noorem, kuigi pisikene kraater on 1938 tekinud Lääne-Virumaa Simuna lähedal, kui sõike poliit kukkus Eestisse. Aga miks meil neid tihedalt on? Võib-olla sellest me oleme nii tihedalt hästi uuritud piirkond. Ja meie viimane peatuskoht on Üügu Pank. Me oleme Muhumaal jõudnud oma reisi lõpus Üügu Pangale. No võib öelda, miks see pank on tähelepanu värne kõrgus, et on ju suuremaid pankasi, kui ega temalgi viga ei ole. Aga ta on hästi ligipääsetav tee ääres. Ta on ka maalilise maastikuga. Panga üleval on loopealne. Tõsi küll me teame, et loopealse kippusid vahepeal kõik kinni kassama, lambaid ei karjatatud, heina ei tehtud. Nüüd on mitu aastat keskkonnaamet teinud loopealse taastamise programmi, mida me ka siin näeme, kus on kadakate kännud, et maastik uuesti avada ja anda eluvõimalust nendele taimedele, kes siis konkurentsivõimelistega muidu ei kasvaks, kui inimene ei aitaks kaasa. Ja tegemist on siis pärand maastikega. Panga all on allikasoo, kus on jälle palju kaitsealuseid arvutuse liike. Ja vetpidavates kihtesedad allikad välja. Tegemist on siluriaegse lubjakiviga. Me teame, et laamtektoonika teoreelgis olime me silurajastul ekvaatori kohal. Seega tegemist on soojade merede organismide lubi mudast tekinud lubjakiviga ja siin on ka koralli ja teiste organismist tekisust rähkbaasi, kus ei ole kihilist ehitust, nagu paekivis on. Ja seda nimetatakse ka biohermideks, on tunduvalt kõvemad, sest ega ei allunud kulutusele, ka mandri ja kulutusele nii palju.
ja võib öelda, et selline ka korallide enda rifti vöönd läheb Eestis siit Muhumaalt ja Saaremaalt kuni Põltsamaani välja katkendlikult, see ka mitu seda kilometrit pikk. No me teame suuri tänapäevase koralli rifte nagu suur Vallrahu ja edasi. No nii pikk ta ei olnud, aga ta võis ju Läänemere juba teise pool jätkuda, rehkendan mitu seda miljonit aastat on ka kulunud teda. Kui ma olen lained panga jalamine tulnud, aga sellised väiksed koopaid, kulpaid sinna uuristanud, kus kallikad välja tulevad. Ja muidugi loodusliku maastiku siia on muudetud. Enne esimest maailma seda murti siin baasi ja see baas minu teda veeti laevadega Saksamaale ja mitte ehitusmaterjaliks, vaid ilmselt tehnoloogiliseks, kus on lubjakivi vaja toota mitmetes tööstusharudes. Kaheks paperi, mida metallurgias me teame, läheb vaja ka suhkrutööstuses on kasutatud lubjakivi, ka paperi tööstuses. Et just see tehnoloogilise kivina on välja veidud enne esimest maailma seda paemurru kohta siin päris mitmeid näha. Aga jällegi, kõige parem tulge ise vaatama, võite näha loopealselt oma liikidega allikasood, seda rähkbaasi ehk biohermi, ka vanade korallide jäänusid seega. Ja kõilus maastik, mis meenutab natukene, ma tõid isegi oma kadakate ja loopealsega nagu Vahemere maade maastiku, kui päikest on, aga Muhumaal on alati päikest palju. Aitäh ja tulge vaatama! Lugupeetud vaatajad, te vaatasite saadet Saarema kirikud ja loodusobjektid. Saate külaline oli endine keskkonnaminister Vootele Hansen. Tore, et olite meiega!